A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn ih hnoi aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv Tin-Hungh maaih ziangx mouz deix yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc yiem mv norm baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc, deix baav mbuo mv mengh baeqc, mbuo mv bieqc hnyouv. Nyungc baav mbuo daux gaux daaih ndongc haaix lauh yaac hnangv jangx mv haiz Tin-Hungh dau mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih noic diev duqv. Maaih deix se Tin-Hungh oix seix mangc mbuo nyei sienx fim. Mv gunv hnangv haaix nor mbuo yaac maaih lamh hnamv, mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Liuz mbuo maaih Tin-Hungh yaac gengh longx haic, yaac gengh gaux haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo aengx oix mangc yiem naaiv Yaagorpc Sou 1 zaang 3 taux 13 yiemc. Jiex daaih mbuo mangc 1 zaang 3 taux 11 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx mangc nzuonx camv deix nyei orqc, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo aengx muangx nzunc dongh jiex daaih wuov mbuo duqv muangx, mbuo duqv hoqc hiuv mi'aqv. Mv baac tov Singx Lingh ganh aengx longc naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, longc naaiv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo aengx muangx, mbuo aengx hoqc yiem naaiv 1 zaang 3 yiemc mingh. Yaagorpc 1 zaang 3 yiemc gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Mienh muoz aac, meih gunv bungx laangc, Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic. Naaiv Yaagorpc gorngv taux buangh zuqc sic, meih oix zuqc hnangv haaix nor? Ninh gorngv mbuo buangh sic yaac haih njien-youh nyei. Yiem Hipv^lu 12 zaang, mbuo yaac buatc Tin-Hungh hnangv domh mienh njaaux fu'jueiv nor. Ninh longc nyungc za'eix njaaux mouz dauh Giduc mienh. Naaic nyungc za'eix se mborqv njaaux nyei jauv. Ninh mborqv njaaux ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv maiv maaih longx nyei mouz deic, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc caux zuqc seix nyei sic yaac tengx maiv duqv haaix nyungc mbuo. Tin-Hungh gorngv ninh maaih ziangx naaiv deix naanc zingh nyei mouz deic, yaac tengx duqv mbuo nyei. Hnangv yiem Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo zuqc seix huonx hnyouv, hnangv zuqc douz sinx jienv nzauh kouv, mbuo horpc zuqc sienx dingc Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic weic naaiv deix kouv naanc. Ninh maaih longx jiex nyei mouz deic, maaih longx jiex nyei za'eix yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc zoux jienv nyungc baav gong. Yie oix zuqc gaanv gorngv mbuo maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix weic naaiv deix sic. Naaiv se seix mangc sienx fim nyei jauv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Yiem Giduc cuotv seix liuz aengx jiex mingh 476 taux 1453 hnyangx wuov douc lungh ndiev, maaih mienh gorngv, da'faanh mbuo haih hnangv Tin-Hungh mangc buatc nyungc-nyungc nor, mbuo ziouc buatc gorngv Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc fai bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic cuotv liuz mbuo ganh oix nyei. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh seix mangc mbuo nyei sienx fim? Yiem naaiv zeiv fienx Yaagorpc gorngv, weic seix mangc mbuo nyei sienx fim zien nyei fai. Mbuo aengx mangc Yaagorpc 1 zaang 4 yiemc. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Mienh muoz-doic aac, maaih noic diev nyei jauv se tengx meih nyei sienx fim hlo jienv mingh. Hnangv meih horpc zuqc maaih nyei sienx fim, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor bun meih maaih noic diev duqv? Mbuo horpc zuqc hiuv nyei se Singx Lingh bun mbuo maaih noic. Meih ganh maiv haih njiec qaqv longc noic diev jienv ziouc benx maaih noic nyei mienh. Singx Lingh yaac maiv zeiz zoux hnangv zorqv zingh nyeic daaih baeqc baeqc bun meih. Mv baac meih zuqc siouc kouv, zuqc seix liuz ziouc benx maaih noic nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Se gorngv meih maiv maaih noic, meih ziouc maiv haih yiem lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh nzoih. Weic naaiv dauh baav Giduc mienh yiem lingh wuonh nyei jauv corc benx hnangv gu'nguaaz nor. Doctor McGee gorngv maaih norm leiz-baaix hnoi yie zunh gorngv, yiem wuov leiz-baaix dorngh, domh mienh nyei nzangc maaih fu'jueiv faix gauh camv ga'ndiev fu'jueiv nyei nzangc maaih nyei. Muangx nyei mienh maiv nangc maaih haaix dauh jatv. Yiem ga'ndiev nzangc wuov deix gu'nguaaz se gauh ziex duqv hnamv gu'nguaaic nzangc nyei domh mienh, weic zuqc ih zanc yiem mbuo nyei jiu-baang camv dauh yiem lingh wuonh nyei jauv corc maiv gaengh benx domh mienh. Mv baac hnangv gu'nguaaz nqemh yaac daanh ganh dauh, zoux bun jiu-baang nyei mienh la'nyauv kuonx kouv haic. Yiem Singx Nzung Sou 131 zaang, Ndaawitv fiev gorngv, O Ziouv aac, yie nyei hnyouv maiv ceng-hlo, m'zing yaac maiv mangc hlang. Yie maiv la'nyauv taux haaix nyungc hlo nyei sic fai jiex ndaangc yie haih bieqc hnyouv nyei mbuoqc horngh sic. Mv baac yie bun yie nyei hnyouv sekv nzieqc, baengh orn nyei, hnangv guangc ndutv nyorx nyei gu'nguaaz yiem maa nyei la'kuotv sekv nzieqc. Yie nyei hnyouv yiem yie gu'nyuoz baengh orn nyei, hnangv dangx ndutv nyorx nyei gu'nguaaz. Mbuo aengx haih hnangv naaiv gorngv. Ndaawitv gorngv, Yie buatc ganh zuqc hlo jienv faaux guangc ndutv nyorx, jiez gorn nyanc hnaangx yaac zuqc nyanc ziangh maengc nyei nyanc hopv. Tin-Hungh seix mangc Ndaawitv bun ninh haih yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv mingh. Mienh muoz aac, yiem Lomaa Sou, Baulo gorngv, Weic mbuo sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac tengx mbuo maaih noic diev. Ninh fiev gorngv, Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'faam taux da'feix yiemc. Mienh muoz aac, yiem mbuo buangh nyei kouv naanc Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih maaih qaqv yaac maaih noic diev duqv dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Ih zanc camv dauh maiv duqv zien-zien nyei sienx. Maaih ziex dauh sienx maiv wuonv nyei Giduc mienh. Dauh baav sienx nyei mienh zoux hnangv ganh maaih wuonh zaang hlang, yaac maiv sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix hnamv daaih ganh benx Giduc mienh, oix zuqc seix gan siang-leiz. Mienh muoz aac, Giduc mienh la'nyauv nyei sic se ninh mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv corc benx hnangv gu'nguaaz nor. Tin-Hungh bun mbuo zuqc seix, buangh zuqc kouv weic bun mbuo maaih noic diev yaac benx ninh nyei naamh nyouz. Yiem lingh wuonh nyei jauv za'gengh hlo jienv mingh. Ih zanc mbuo gengh qiemx haic naaiv diuc jauv, weic mbuo oix zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo oix hnangv Ziouv Yesu, naaiv se benx mbuo nyei mouz deic. Hnangv naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo oix zuqc za'gengh maaih noic. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc sic weic bun mbuo hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv, tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix bun mbuo benx jienv domh mienh mingh. Tin-Hungh oix bun mbuo zuangv ninh. Hnangv naaic dongh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc kouv naanc, mbuo dauh dauh yaac buangh maiv fih hnangv. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih noic haih diev duqv. Liuz Ziouv yaac oix tengx mbuo hlo jienv, benx jienv domh mienh mingh, bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Da'hmz yiemc, Se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Naaiv yiemc Yaagorpc gorngv taux cong-mengh naaiv joux. Ninh njaaux taux zuqc seix nyei jauv. Meih caux yie maaih la'nyauv nyei sic kuonx hnyouv. Meih oix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mbenc? Fai meih oix hnangv haaix nor tengx naaiv nyungc mienv? Se gorngv buangh zuqc kouv, meih maiv maaih cong-mengh, oix zuqc tov Tin-Hungh. Cong-mengh se maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, Camv dauh mienh maaih wuonh zaang mv baac maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo maaih cong-mengh se maaih eix leiz gorngv buangh zuqc kouv zuqc seix, mbuo nyei maengc zanc-zanc la'nyauv, mbuo yaac hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux nyei. Meih caux yie qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Tov Tin-Hungh ganh ceix cong-mengh bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc, bun mbuo yiem mv norm baamh gen, bun mbuo maaih cong-mengh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Ih zanc Tin-Hungh oix tengx meih yaac bun meih maaih cong-mengh. Ninh maiv hemx, ninh se cing-nzengc nyei. Maiv maaih im nyei hnyouv kungx maaih kuv hnyouv oix bun oix tengx meih. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo maiv maaih cong-mengh bun mbuo bieqc mingh lorz Tin-Hungh, ninh se muangx yaac dau mbuo daux gaux nyei waac. Da'luoqc yiemc, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlungh hluotv, weic zuqc haaix dauh hlungh hluotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietv mingh mietv daaih nor. Mienh muoz-doic aac, m'nziex naaiv maiv zeiz meih la'nyauv nyei sic. Mv baac yiem yie sienx Giduc nyei maengc se benx yie nyei domh kuonx hnyouv. Yie maiv duqv zien-zien nyei sienx Tin-Hungh. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Yie sienx Giduc zoux yie nyei Njoux Ziouv, za'gengh sienx gorngv ninh njoux yaac tengx yie duqv mingh tin-dorngh. Yie longc nzengc hnyouv sienx mv baac yiem yie nyei maengc yie zuqc buangh la'nyauv nyei sic. Hnangv wuov zanc yie doqc yiem domh horqc dorngh yie zungv kaav deix maiv sienx Tin-Hungh aqv. Yie maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx yie doqc dorng domh horqc dorngh. Yie se benx jomc nyei fu'jueiv, oix zuqc gaav nyaanh yaac zoux gong buangv ziangh hoc. Gengh kouv nyei. Hnyangx-hnyangx yie duqv doqc ziangx ziouc hnamv daaih da'nyeic hnyangx maiv haih aengx mingh duqv doqc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh koi jauv bun yie duqv nzuonx mingh doqc. Gengh zien nyei yiem domh horqc dorngh wuov zanc yie benx ga'naanh nyei mienh. Haaix zanc hnamv taux yie hiuv duqv da'faanh wuov zanc yie sienx Tin-Hungh yie zungv gauh njien-youh orn-lorqc. Ging-Sou gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlungh hluotv. Mienh muoz aac, weic haaix diuc meih maiv sienx Tin-Hungh? Meih benx Giduc Mienh, ih hnoi meih se hnangv butv qiex nyei Giduc Mienh fai? Yie hiuv gorngv meih hnangv haaix nor, zinh ndaangc yie yaac hnangv haaix nor. Weic haaix diuc meih maiv sienx Tin-Hungh? Weic haaix diuc meih maiv sienx ninh, yaac zorqv meih nyei sic bun ninh gan meih mbenc? Yie hiuv duqv ganh maiv maaih cong-mengh gaux, jaiv yie nyei kuonx hnyouv nyei sic, buatc ganh maiv haih yiem naaiv aqc duqv yiem nyei lungh ndiev. Mv baac maaih tin-dorngh Diex haih bun dongh yie qiemx zuqc nyei cong-mengh. Ging-Sou gorngv, weic zuqc haaix dauh hlungh hluotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc, mietv mingh mietv daaih nor. Mbuo gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix tengx jaiv naaiv kang sic, mv baac mbuo ganh dingc hnyouv yaac zoux camv nzunc. Yie zorqv kuonx hnyouv nyei sic fungx bun Tin-Hungh yaac sienx ninh, mv baac da'nyeic hnoi yaac maiv sienx ninh aqv. Yie hnamv gorngv ninh zungv maiv dau haaix nyungc yie. Hnangv naaic yie ziouc jaiv ganh kuonx hnyouv nyei sic. Naaic se dongh yie dorngc nyei. Naaiv nyungc mienh se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietv mingh mietv daaih nor. Da'cietv yiemc, wuov dauh maiv zuqc hnamv daaih Ziouv oix bun haaix nyungc ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv meih ganh oix mbenc meih nyei sic, Tin-Hungh yaac maiv haih gan meih mbenc. Weic haaix diuc meih maiv zorqv bun Tin-Hungh tengx meih mbenc? Yiem naaiv Yaagorpc bun yiemc cong-mengh waac yaac benx kuv waac mbuo. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei domh sic. Ho^se^yaa gorngv ninh mbuo hnangv hngongx nyei norqc baeqc gopv. Daauh dangh ninh mbuo mingh lorz I^yipv Mienh tengx, aengx mingh lorz Atc^si^lie. Ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov lorz mienh tengx, ninh mbuo maiv lorz Tin-Hungh. Camv nzunc mbuo buangh zuqc sic, yaac mingh naaiv mingh wuov fai gan longc qaqv mbenc, nqa'haav ziouc buatc ganh maiv dorh jiex kuonx hnyouv nyei sic mingh tov Tin-Hungh tengx mbenc. Ih hnoi meih duqv jiez gorn zorqv meih nyei sic fungx bun Tin-Hungh mi'aqv fai? Yie nyei maengc hnoi-hnoi jiez sin daaih yie zanc-zanc tov Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh. Yie buatc gorngv cong-mengh se gengh longc jienv haic yiem naaiv norm seix zaangc. Mv gunv mbuo zoux gong, mbuo gorngv waac, mbuo buangh mienh lo haaix, se gorngv mbuo mv maaih cong-mengh gengh kouv haic. Hnangv naaic yie jiez sin daaih yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie corc maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mv baac yie hnoi-hnoi haih yiem duqv naaiv norm baamh gen, yie gengh qiemx zuqc cong-mengh haic. Yie cingx daaih zanc-zanc daux gaux gorngv, tov Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh, bun yie haih zoux Tin-Hungh nyei gong, bun yie haih zunh kuv fienx, bun yie haih buangh mienh muoz yaac haih gorngv waac daaih maiv ziqc zuiz mienh, gorngv daaih yaac haih orn mienh nyei hnyouv, haih tengx duqv mienh. Maaih deix mienh daaih lorz mbuo, caux mbuo caangh laangh, caangh laangh taux ziex nyungc lo haaix, yie yaac qiemx zuqc cong-mengh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh gengh qiemx zuqc cong-mengh. Se gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo yaac haih zoux duqv horpc, haih zoux duqv zuqc. Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc, baamh mienh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic hnoi-hnoi mbuo jiez sin daaih mbuo zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Dongh mbuo daux gaux tov cong-mengh nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc hnyouv dingc gorngv Tin-Hungh haih ceix cong-mengh bun mbuo. Liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo tov cong-mengh hnangv yaac maiv gaux. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Yie buatc yietc nyungc longx jiex nyei cong-mengh se, se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo mengh baeqc Ging-Sou liuz, zoux bun mbuo yaac haih maaih cong-mengh. Naaiv gengh longx jienv haic nyei. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dongh mbuo zanc-zanc daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo aengx tov cong-mengh, mbuo yaac aengx haih bieqc hnyouv Ging-Sou. Naaiv zoux bun mbuo jaa maaih cong-mengh. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc taux da'juov yiemc. Ging-Sou gorngv, jomc wuov dauh gorx-youz duqv Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, ziouc oix zuqc a'hneiv. M'nziex meih oix gorngv, yie se ga'naaiv nyei mienh, maiv nangc maaih haaix nyungc, maiv maaih nyaanh. Mienh muoz aac, se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih za'gengh maaih nzoih, maaih jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Meih hnamv jiex nyei fai? Yiem naaiv baamh gen meih maaih haaix nyungc? Yiem Giduc meih se maaih nyungc-nyungc. Mbuo yiem Giduc se maaih nzoih nyungc-nyungc. Hnangv Baulo fiev gorngv, hnangv naaiv maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux, maanc muotc benx meih mbuo nyei. Maiv gunv Baulo fai Apollo, fai Bide, fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei, Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Yiem 1 Ko^lin^to 3 zaang 21 taux 23 yiemc. Yie benx Giduc nyei mienh, ninh zorqv ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv bun yie, ceix fuqv bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih ziangh jienv. Se gorngv Giduc maiv nzuonx daaih ndaangc, yie oix zuqc guei seix. Mv baac maanc nyungc maanc sic se yiem Ziouv daaih. Mbuo ziouc haih weic naaiv deix jauv njien-youh a'hneiv. Maiv gunv meih jomc yaac zoux faix jiex nyei mienh, mv baac yiem Giduc meih maaih nzoih. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih yaac maaih nyungc baav zoux bun meih maaih orn-lorqc nyei se yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov Tin-Hungh. Se gorngv meih zoux bun mienh, zoux bun jiu-baang, zoux bun Tin-Hungh, yie sienx gorngv meih yaac maaih zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv dauh baav mienh gorngv yie maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh, mv baac meih se haih daux gaux weic jiu-baang, daux gaux weic fin-saeng, fai daux gaux weic dienx taaih nyei gong lo haaix. Fai dauh baav gorngv yie maiv nyaanh mv baac yie bun deix baav hnangv. Mv gunv zoqc nyei zinh nyaanh dongh meih haih tengx taux Tin-Hungh nyei gong, mv baac se gorngv meih a'hneiv buangv hnyouv nyei fongc horc, se gorngv maiv nyaanh yaac mv benx hnangv naaiv, se meih haih daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong lo haaix, naaiv se meih yaac haih maaih njien-youh nyei yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc 10 yiemc. Butv zoih wuov dauh zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux faix yaac oix zuqc a'hneiv, weic zuqc butv-zoih mienh oix hnangv miev nyei biangh nor ziec mi'aqv. Yie aah loc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou, haaix zanc yie yangh jiex taux norm baav dorngx, dongh mienh mingh baaix fai mingh mangc maengc nyei dorngx fai biauv, yie buatc maaih fiev jienv butv-zoih mienh nyei mbuox dongh ninh mbuo cuotv nyaanh fongc horc ceix naaiv norm biauv, gorngv cuotv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex. Mienh muoz aac, meih hiuv nyei fai? Ih zanc naaic deix butv-zoih mienh yiem haaix? Ninh mbuo hnangv mba'hnoi nqoi daaih nyei biangh, mv baac ih zanc biouv ndortv mi'aqv. Yie hnamv daaih ninh mbuo maaih jiex hatc maaz, butv zoih yaac guen zuqc camv dauh mienh nyei maengc. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv yiem aqv. Se gorngv meih maaih nyaanh maaih nyaanh ndongc haaix nyei camv, yaac maiv dungx a'hneiv, weic zuqc maaih maiv lauh. Taux guei seix nyei ziangh hoc meih maiv haih hlorv jienv mingh. Hnangv loz-hnoi maaih waac gorngv, mienh daix liuz, ninh zuqv nyei lui-houx zungv maiv maaih mbuoqc. Guei seix liuz, meih maiv haih dorh jienv ga'naaiv mingh. Butv-zoih mienh oix hnangv miev nyei biangh ziec mi'aqv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc 11 yiemc. Weic zuqc mba'hnoi cuotv daaih, nyutc doqc pui nyaux nqaai, biangh ziouc biouh mi'aqv. Nzueic nyei jaax tuix nzengc. Butv-zoih mienh zoux jienv ninh nyei gong yiem yaac hnangv naaiv deix biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Camv-hnyangx jiex daaih yie buatc dauh fin-saeng, yie nyei doic gorngv, ninh njaaux sou yiem wuov horqc dorngh, benx hungh jaa nyei horqc dorngh. Ninh gengh ziangh duqv nzueic yaac butv zoih haic, weic zuqc ninh zoux saeng-eix maaiz maaic caux jienv. Mv baac nqa'haav ninh gox haic aqv, zinh nyaanh yaac maiv maaih aqv. Yie mangc ninh yaac hnamv daaih zinh ndaangc ninh nzueic, zoux bun ninh lorz duqv nyaanh camv yaac maaih mengh dauh. Mv baac ih zanc nzueic nyei jaax tuix nzengc. Tin-Hungh gorngv butv-zoih mienh hnangv biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi meih gunv a'hneiv oc. Meih maiv daan maaih Tin-Hungh dorh meih mingh tin-dorngh hnangv. Naaic longx haic aqv. Ih hnoi ninh yaac oix tengx meih, ninh yaac oix caux meih yiem. Mienh muoz aac, yie beiv Cong-Mengh Waac Sou hnangv dauh mienh lunx mienh. Ninh zorqv ziex norm domh horqc dorngh nyei sou-dorn daaih doqc mangc, yaac doqc Cong-Mengh Waac nyei horqc dorngh nyei sou-dorn. Yiem naaiv Yaagorpc fiev nyei fienx mbuo aengx buatc norm horqc dorngh, benx lingh lingh king king nyei horqc dorngh naaic se dongh ih zanc mbuo camv dauh mienh bieqc nyei horqc dorngh. Tin-Hungh oix dorh mouz dauh ninh nyei naamh nyouz yiem lingh wuonh nyei jauv hlo benx domh mienh. Hnangv naaic ninh oix zuqc seix mangc ziex diuc, mangc gaax ninh nyei naamh nyouz se zien-zien nyei sienx fai. Se gorngv maiv zeiz ninh nyei, zungv maiv haih caux ninh yiem. Ninh yaac oix bun ninh nyei naamh nyouz sienx dingc ninh. Mbuo maiv horpc zuqc funx gorngv mbuo maiv zeiz ninh nyei naamh nyouz, cingx buangh zuqc kouv naanc. Mv baac mbuo diev kouv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv ih zanc meih maiv zuqc buangh la'nyauv nyei sic, meih horpc zuqc zaah mangc meih zien-zien nyei duqv njoux mi'aqv. Mv baac da'faanh meih maaih kuonx hnyouv nyei jauv naaic se horpc nyei, bun cing gorngv meih benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh ei jienv ninh nyei ziex nyungc mouz deic seix mangc ninh nyei mienh. Ih zanc yiem naaiv Yaagorpc gorngv taux maaih noic nyei jauv. Tin-Hungh maiv daan oix seix mangc gaax meih benx ninh nyei zien naamh nyouz nyei fai, ninh yaac oix bun meih benx maaih noic nyei mienh. Maaih dauh Janx heuc William Penn, ninh gorngv, maiv maaih baengc ziouc maiv maaih zorc baengc nyei ndie. Maiv maaih nqimv ziouc maiv maaih weic. Maiv haiz mun siem ziouc maiv maaih njang-laangc. Maiv maaih ziepc nzaangc jaax yaac maiv maaih hungh ningv. Aengx maaih laanh mienh gorngv, se gorngv yie nyiex ga'naaiv hniev, Giduc oix nyiex jienv yie. Nzunc baav mbuo oix zuqc bueix njiec weic haih mangc faaux hlang. Maiv gunv mbuo haiz ganh henv nyei zien se hei haic, mv baac yiem Giduc maiv gunv mbuo mau, mbuo yaac maaih qaqv henv. Maiv zeiz gorngv meih ziangh duqv ndongc haaix lauh, mv baac meih se hnangv haaix nor ziangh jienv. Naaiv deix hnyouv hnamv nyei jauv se longc jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziex laanh mienh maiv mengh baeqc weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc diev nyungc baav sic. Yie buatc norm biauv nor ninh mbuo gan longx yaac sienx longx haic Tin-Hungh, mv baac ninh nyei auv gengh butv baengc daaih lauh haic. Daux gaux yaac gengh lauh haic aqv, yaac mbuox ziex dauh mienh tengx jienv daux gaux bun ninh haih longx. Mv baac ninh nyei auv yaac maiv longx. Weic haaix diuc longx jiex nyei tin-dorngh Diex hnangv naaiv bun dauh mienh zuqc kouv ndongc naaic nyei lauv? Yie yaac hiuv ninh se hnamv Tin-Hungh. Ninh za'gengh guaax hnyouv taux ninh nyei auv. Tin-Hungh maiv duqv dau ninh naaic nyei waac. Yie yaac maiv haih dau weic haaix diuc ninh nyei auv cingx daaih hnangv naaic nor. Mv baac haih gorngv Tin-Hungh weic naaiv diuc jauv maaih ziangx mouz deic nyei. Ih zanc Ziouv yaac yiem ninh nyei auv nyei maengc zoux nyungc baav sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo cuotv seix daaih yiem mv norm baamh gen, maaih ziex nyungc mbuo gengh mv haih mengh baeqc, mbuo gengh mv haih dau. Maaih deix mbuo naaic Tin-Hungh hnangv jangx, Tin-Hungh yaac maiv dau mbuo. Maiv gunv hnangv haaix nor mv baac yie sienx yietc nyungc gorngv Tin-Hungh maaih ziangx mouz deic yiem yietc dauh yietc dauh nyei ziangh maengc maiv fih hnangv. Mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv, bun mbuo haih maaih noic diev duqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem. Naaiv se longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei en se maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo aengx mangc 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Ging-Sou gorngv haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Mienh muoz aac, seix mangc se benx yietc nyungc za'eix Tin-Hungh longc ceix mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh bun mbuo yiem lingh wuonh hlo jienv mingh yaac maaih noic. Hoz nqaang ninh yaac maaih nyungc baav bun mbuo. Ninh mbenc ziangx ziangh maengc nyei ningv bun mbuo. Tin-Hungh seix mbuo wuov zanc lengc jeiv nyei nor, se gorngv mbuo buangh zuqc zeqc naanc fai orqv haic nyei sic, mbuo ziouc aah loc hnamv gorngv maiv benx, yaac haiz maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yie maiv guaix dongh maaih auv butv baengc wuov dauh m'jangc dorn, ninh se haiz hnangv haaix nor. Yie maiv gorngv dongh ninh oix hiuv weic haaix diuc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz haih sienx dingc Tin-Hungh ei ninh nyei lengc jeiv za'eix hnangv naaiv zoux. Weic naaiv deix sic maaih ziangx za'eix. Baamh mienh buangh kouv naanc wuov zanc, maiv gunv ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei longx, ninh mbuo yaac buatc hnangv maiv benx. Ih zanc mienh ndongc haaix nyei camv hnamv maiv benx nyei sic, ndongc haaix nyei camv maiv a'hneiv yaac zoux baamh mienh. Maaih mbu'ziex dauh dongh maaih nzoih maanc nyungc mv baac haiz hnyouv im nyei yiem. Mbuo buatc mienh lunx mienh daix ganh daic camv jienv mingh, weic haaix diuc cin-cin dauh lunx nyei mienh leih nqoi mienh camv? Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc maiv maaih haaix nyungc mouz deic. Maaih dauh zaah mangc mienh douc fienx nyei jauv ninh gorngv, aqc duqv zoux saeng-eix nyei ziangh hoc, mienh liepc dingc hnyouv oix ziangh jienv, yaac maiv nangc maaih mienh daix ganh daic. Mv baac ih zanc mienh maaih nzoih nyungc-nyungc, mv baac ninh mbuo yaac gauh oix daic, maiv oix ziangh jienv. Mienh muoz aac, Tin-Hungh nyei naamh nyouz zuqc seix mangc sienx fim nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei maengc se hnangv hmuangx haic, maiv maaih jauv cuotv, maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv naaiv maiv zeiz jomc jauv aqv. Ih zanc buatc hnangv hmuangx mv baac nqa'haav yaac oix duqv taaih faaux hlang. Hnangv fiev Singx Nzung nyei mienh gorngv, maiv gunv ziangh muonz nyiemv mv baac taux lungh ndorm njien-youh aqv. Yiem Singx Nzung 30 zaang da'5 yiemc, yiem naaiv Yaagorpc yaac gorngv, ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie zaah mangc dongh buangh zuqc naanc zingh nyei mienh, buatc ninh mbuo se gauh caux Ziouv Yesu Giduc jiu tong, yaac gauh hnamv Tin-Hungh. Naaic yaac zoux bun ninh mangc mingh taux hoz nqaang, oix duqv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Wuov zanc Ziouv Yesu oix zorqv ziangh maengc nyei ningv bun ninh mbuo. Meih zuqc seix, meih jaa bieqc fatv Tin-Hungh fai jaa leih go Tin-Hungh? Maaih camv dauh Giduc mienh haiz im hnyouv haic nyei yiem. Mienh muoz aac, se gorngv meih nyei tin-dorngh Diex bun meih buangh zuqc nyungc baav sic weic oix dorh meih jaa nitv fatv Ziouv Yesu Giduc, mv baac meih yaac haiz im hnyouv haic, taux meih souv jienv Giduc nyei nza'hmien wuov hnoi, meih oix buatc dongh Tin-Hungh bun meih buangh jiex nyei, meih zungv haiz maiv benx hnamv yietc deix. Tin-Hungh seix mbuo, ninh yaac maaih ziangx ziangh maengc nyei ningv bun maaih noic diev kouv nyei mienh. Yie doqc Ging-Sou gorngv taux ningv, mbuo buatc zuqc mietc nyei mienh maiv fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz. Dauh baav zuqc mborqv camv, dauh baav zuqc mborqv gauh camv. Zuqc mietc wuov deix zuqc dingc zuiz maiv fih hnangv. Sienx nyei mienh zipv duqv zingh nyeic yaac maiv fih hnangv. Yie maiv hnamv gorngv ganh haih duqv zingh nyeic ndongc Baulo, ndongc Martin Luther fai John Wesley duqv nyei. Maiv gunv yie maiv hnamv gorngv haih hnangv ninh mbuo duqv nyei, mv baac yie hnamv daaih, yie ganh yaac duqv nyungc baav. Yie oix hiuv duqv naaic nyungc haic hnamv daaih benx ziangh maengc nyei ningv. Naaic horpc zuqc dorh meih nitv fatv Ziouv yaac caux ninh jiu tong gauh camv nyungc-nyungc. Laauc Yaangh Sou gorngv taux Ziouv oix bun mbuo duqv fiev jienv siang-mbuox nyei la'bieiv. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 17 yiemc, hnamv daaih ninh yaac oix bun mbuo mouz laanh mienh maaih siang-mbuox. Hnangv zinh ndaangc maaih diuh kuv fienx nyei nzung gorngv, fiev jienv njang-laangc nyei siang-mbuox. Naaiv maiv zeiz Laauc Yaangh Sou gorngv taux nyei mbuox, mv baac da'faanh meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh yaac fiev jienv meih njang-laangc nyei siang-mbuox. Naaic se yie haih gorngv duqv longx jiex nyei waac. Hnangv yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux Tin-Hungh oix zorqv la'bieiv fiev jienv siang-mbuox se Giduc nyei mbuox bun meih. Weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh buangh jiex nyei sic, Tin-Hungh bun lengc jeiv nyei meih maiv hnangv ganh dauh nyei. Aengx gorngv duqv nyungc se weic meih Ziouv Yesu maaih nyungc baav eix leiz maiv hnangv ninh maaih weic yie nyei. Ninh maaih weic yie yaac maiv hnangv maaih weic meih nyei eix leiz. Yie oix nzutv zunv gorngv ziangh maengc nyei ningv naaic meih se yiem tin-dorngh oix duqv maiv hnangv ganh dauh duqv nyei. Camv dauh mienh yiem seix zaangc maiv zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax maaih dauh janx-zaqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac yie hnamv daaih ninh zungv maiv nangc duqv haaix nyungc zingh nyeic. Lengc jeiv se gorngv mbuo beiv ninh caux Baulo nor, meih hnamv mangc gaax maaih hnoi Baulo oix duqv zipv ninh nyei ziangh maengc ningv naaic oix hnangv haaix nor. Baulo oix hiuv taux ziangh maengc nyei ningv haic. Yaagorpc yaac oix hiuv ninh oix duqv ziangh maengc nyei ningv. Se gorngv meih maiv yiem meih nyei maengc saaix tiux, ziouc maiv haih duqv ziangh maengc nyei ningv. Se gorngv meih yiem weic Ziouv maaih hnoi, ninh yaac maaih ziangh maengc nyei ningv bun meih. Naaic se dongh mbuo zuov jienv nyei aqv. Mienh muoz aac, Yaagorpc kuinx butv-zoih mienh gorngv, manc-manc baac nzengc mi'aqv, hnangv biangh nor. Ih hnoi buatc nzueic longx nyei, mv baac biangh yaac nqaai mingh. Zinh zoih tengx maiv duqv meih. Maaih hnoi meih oix zuqc souv jienv Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Mouz dauh mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv sienx nyei mienh oix zuqc souv jienv mbopv baeqc nyei domh weic nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz. Sienx nyei mienh oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien. Mangc gaax ninh mbuo duqv ziangh maengc nyei ningv nyei fai. Yie oix longc naaiv nyungc ningv dongh Ziouv bun hnamv ninh nyei mienh. Maiv gunv yiem seix zaangc zuqc seix, ninh mbuo yaac diev liuz. Mbuo daaih mangc hoc dauh gorngv, Tin-Hungh maiv longc orqv sic seix Giduc mienh. Yiem naaiv gorngv taux zuqc seix se maaih i nyungc eix leiz. Zuqc seix yiem buangh zuqc kouv naanc nyei sic, 12 yiemc. Jiex mingh gorngv taux zuqc seix nduov baamz zuiz, 13 taux 14 yiemc. Yaagorpc gorngv taux zuqc seix nduov baamz zuiz nyei sic. Mienh aah loc gorngv Tin-Hungh nduov ninh mbuo baamz zuiz. Zien maiv zeiz. Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Ninh maiv haih hnangv naaic zoux. Hiuang orqv nyei sic yaac maiv haih nduov duqv zuqc Tin-Hungh. Yaagorpc gorngv taux jienv haic nyei sic dongh Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc hiuv nyei. Weic zuqc mbuo aah loc guaix dongh Tin-Hungh maiv duqv liuc leiz taux nyei ziex nyungc sic. 13 yiemc, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov yiemc gorngv taux Tin-Hungh seix ninh nyei naamh nyouz. Mv baac yiem naaiv Yaagorpc gorngv mengh, Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh zuqc nduov, maiv dungx gorngv Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Bun mbuo zaah mangc Yaagorpc maiv hnangv jiex daaih wuov gorngv zuqc seix, mv baac ninh gorngv nduov wuov joux. Se gorngv baamh mienh zoux dorngc, zoux maiv duqv longx fai ganh laih hlopv haic, Ninh mbuo aah loc guaix Tin-Hungh. Yiem jiez gorn wuov zanc mienh yaac hnangv naaic zoux zuiz. Aa^ndam gorngv, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Tin Deic Douh da'3 zaang 12 yiemc. Aa^ndam guaix ganh dauh. Haawaa m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, Naang ganh nduov yie. Da'3 zaang 13 yiemc. Za'gengh zien nor, ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo aah loc haiz mienh naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbiungc-suiv imx yiemx, ndau dongz, yaac bun mienh haih daix duqv gu'nguaaz? Ih zanc baamh mienh mauv ga'naaiv hnamv taux ganh hnangv. Naaic ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz taux mbiungc-suiv imx yiemx caux ndau dongz nyei sic. Mienh gomv biauv nitv fatv wuom fai ndoqv jiex ndaangc, haaix zanc wuom yiemx ziouc gorngv Tin-Hungh zoux mienh ganh hnamv. Da'faanh gomv biauv nitv fatv ndoqv, se ndaix fai cie-zaamc lo haaix, fai nitv zoux saeng-eix nyei dorngx se gauh orn-lorqc. Zien nor, laaix mienh mauv cingx daaih gomv biauv yiem haih hoic ganh nyei maengc nyei dorngx. Beiv hnangv meih oix mingh yiem da'bung ndau dongz nyei dorngx, meih haih buangh hienv nyei sic. Meih zuqc sienx dingc, da'faanh ndau dongz mbuo maiv horpc zuqc guaix Tin-Hungh. Meih oix zuqc mingh yiem da'bung ndau maiv dongz nyei dorngx se gauh longx. Mv baac se gorngv yie gomv biauv yiem nitv fatv ndoqv, duih mbiungc, loz hlo, wuom guaatv, fai yie mingh yiem ndau dongz nyei dorngx, se gorngv ndau dongz fai loz hlo, yie yaac maiv guaix Tin-Hungh, weic zuqc maaih mienh donv mbuo taux naaiv nyungc sic mi'aqv. Baamh mienh yaac kaux ganh nyei wuonh zaang guaix Tin-Hungh. Maaih nyungc jaaiv leiz heuc Maanc Muotc nyei Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njaaux gorngv maanc muotc ga'naaiv benx Tin-Hungh. Mv baac kuv sic benx Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz. Sienx fim benx ninh nyei zaaix jieqv buoz, sueih maengc daaix nyei leiz. Njaaux gorngv baamh mienh se hnangv m'zing maengh buangh zuqc maanc sic. Ninh mbuo gorngv, da'faanh maaih Tin-Hungh nor, ninh se zorqv naaiv norm lungh ndiev zoux hnangv zorqv biauv-sim daaih guin liuz guangc jienv mingh. Auv baamh gen ga'naaiv nyei leiz njaaux gorngv, baamh mienh kuonx hnyouv nyei sic se dongh hnyouv oix maaih, oix duqv longx jiex caux orqv hnyouv. Naaiv se benx baamh mienh pou-tong nyei sin zaangc. Mienh muoz aac, Ging-Sou dau naaiv deix baamh mienh nyei wuonh zaang gorngv, Tin-Hungh maiv maaih orqv nyei sic, kungx maaih kuv sic. Njang yaac horpc nzengc. Hnangv yiem da'yietv buonv Yo^han fiev nyei sou ninh gorngv, Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'5 yiemc. Mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh oix daaih, ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Yo^han 14 zaang 30 yiemc. Naaic maaih eix leiz gorngv, yiem Tin-Hungh maiv maaih orqv sic fai haaix nyungc zuiz. Mv baac haaix zanc Saadaan daaih fatv yie, ninh ziouc haih buatc gorngv yie dorngc nyungc baav nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie oix gorngv deix Ging-Sou hnangv naaiv nor porv taux naaiv diuc jauv. Ziouv Yesu maiv haih baamz zuiz, mienh ziouc naaic, Liuz weic haaix diuc ninh cingx zuqc seix? Yiem Matv^taai da'4 zaang da'7 yiemc, mbuo nyei Ziouv hatc Saadaan gorngv, Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oix njoux mbuo liuz ndutv zuiz, ninh maiv nduov mienh baamz zuiz, maiv dorh orqv nyei sic daaih seix mienh. Mv baac ninh nyunc bun cuotv naaiv deix sic. Ziouv Yesu maiv zoux haaix nyungc dorngc. Gunv baamh gen wuov dauh oix daaih, ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Ziouv Yesu zuqc seix weic biux mengh Saadaan maiv haih gunv duqv ninh. Hnangv ninh duqv 33 hnyangx, Saadaan ziouc daaih hnangv naaiv nor seix ninh. Seix hnangv seix mienh nyei sin zaangc, hnyouv caux lingh wuonh hanc nyei jauv. Ziouv Yesu maiv haih baamz zuiz, ninh zuqc seix weic bun cing ninh maiv haih zoux zuiz. Se gorngv ninh haih zoux nor, meih caux yie nyei njoux en maiv wuonv aqv. Se gorngv ninh liemh zeih nyiemc suei bun orqv sic, mbuo ziouc maiv maaih Njoux Ziouv. Hnangv naaic ninh zuqc seix weic bun hiuv gorngv ninh maiv haih baamz zuiz. Mienh muoz aac, yie oix gorngv norm nyungc zeiv. Dongh duih mbiungc nyei ziangh hoc maaih norm dorngx duih mbiungc ba'laqc hlo zoux bun jouh waaic. Liuz ninh mbuo zorqv hlieqv daaih zoux div naaic diuh jouh. Liuz ninh mbuo dorh domh cie faaux mingh, yangh mingh yangh daaih, maaih mienh buatc. Mienh ziouc mingh naaic gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc? Zoux jouh nyei mienh ninh mbuo dau gorngv, Yie mbuo jaax ziangx jouh oix zuqc seix mangc. Wuov dauh m'jangc aengx naaic, Weic haaix diuc meih hnamv daaih ninh waaic fai? Hlieqv zaangc dau, Za'gengh maiv haih mbaang waaic, mv baac ih zanc yie mbuo zuqc seix mangc ninh maiv waaic. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zuqc seix weic oix bun hiuv gorngv meih caux yie maaih maiv haih baamz zuiz nyei Njoux Ziouv. Juangv orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz yaac maiv nduov meih. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo zuqc seix zuiz nyei jauv. Hnangv yiem da'nyeic Saa^mu^en 24 zaang da'yietv yiemc mbuo buatc gorngv, Ziouv aengx qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh, ziouc coqv Ndaawitv hoic ninh mbuo. Ninh mbuox Ndaawitv, Mingh saauv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa Mienh maah! Gengh zien nyei nor, naaic se orqv sic. Weic haaix diuc Tin-Hungh longc hiuang orqv nyei sic seix Ndaawitv? Mienh muoz aac, oix bieqc hnyouv Ging-Sou nor, meih oix zuqc hiuv duqv yiem Ging-Sou yietc zungv nyei waac se hnangv haaix nor gorngv taux naaic diuc jauv. Beiv hnangv yiem da'nyeic Saa^mu^en nyei jauv-louc se ziux baamh mienh hnamv nyei za'eix fiev daaih. Mienh hnamv daaih Tin-Hungh nouz I^saa^laa^en Mienh, ninh ziouc bun Ndaawitv zoux naaiv kang sic. Mv baac yiem da'yietv Zunh Doic Douh gorngv, Saadaan jiez daaih oix hoic I^saa^laa^en Mienh, ziouc coqv Ndaawitv saauv I^saa^laa^en Mienh. Yiem da'yietv Zunh Doic Douh 21 zaang da'yietv yiemc, haaix dauh nduov Ndaawitv zoux zuiz? Saadaan nduov, maiv zeiz Tin-Hungh. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz cuoqv Tin-Hungh qiex jiez haic, cingx daaih sueih Saadaan zoux naaic nyungc sic. Tin-Hungh ganh maiv longc hiuang orqv nyei sic nduov jiex haaix dauh baamz zuiz. Mbuo maaih hnyouv hanc zoux orqv sic haaix dauh oix zuqc ndaam-dorngv? Haaix nyungc nduov mbuo baamz zuiz? Dauh baav oix gorngv, Meih coqv hoqc mbuox gorngv Saadaan zoux. Bun mbuo mangc 14 yiemc, Yaagorpc hnangv haaix nor gorngv. Mv baac ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih mangc, aengx daaih hoqc borqv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。